Angakuthemba ngembandezelo because he want to trust you. Ufuna ukukuthemba, angakuthemba ngentshutshiso because uThixo xa efuna ukukuthemba uyakutshutshisa, tshutshisela uba funa ukuqonda uba uzawujikana, sikubone nawe sowuyophetha imikhonto, sikubone nawe sowuseziwashweni, sikubone nawe sowusezitanjeni, sikubone nawe sowucima, sowusenza imikhuba nemikhwa enziwa ngaphandle. Can he trust you with troubles and tribulations? Come on. Verse 8. Verse 8. 3 different times I begged the Lord to take it away. Yeah. Verse 9. Each time he said, my grace is all you need. Yeah. Awudingi impendulo yale ngxaki, kodwa ufuna inceba yam. Jesus. Ibe ngonaphakathi. Ndingayisusanga le ngxaki, kodwa inceba yam ibe ngonaphakathi. Immediately usazi ukuthi inceba kaThixo ingakuwe, there will be no need uba ukhale kule ngxaki okuyo. Sukhala yithi, Father, uba kuthanda kwakho oku, let your will be done. Mayenzeke intando yakho, uba le meko ndikuyo uthanda wena, kulungile. Ndithi kulungile, kodwa ndisumfuno futhixo, kulungile. Andiyi kubaprofethi, kulungile. Ndizoba la, kukuhle kukubi, andisuki kule ndawo. Shakarokama. Shitokos. Kunini wabukele CFM? Kunini wathandaza, kodwa imeko yakho ayitshintshi. Kuthiwa abantu outside, that is the messenger from the devil, is there to torment you. Say ukhona, ungekho messenger, ngiyahlala, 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 Verse 9. Verse 9. Verse 9. Each time he said, my grace is all you need. My power works best in weakness. My power works best in weakness. Uthi uThixo namhlanje kuwe, amandla amasebenza kakhulu kusophela wakho. Akakwazi wakhe ukuvuka ngenyawo, usenamacebo nawo, usacinga nabaprofethi entloko. Uyayibona uThixo le nto uyicingayo, ukuthi kudala ndihlelama ndithe ndibone into, wena ufuna ukhonzela ukubona into, ukhonzela ukubona into wena. Okay, ukhonzela ukubona into, ukhonzela ukubona into, andithe ndibone into. Khona umntwana okwandifowunela, umntwana umfundisi, kudala ndisiya kula mabandla, khona ndikhonza kuwa, ndiphuma ndingevanga kwanto. Ndithi iproblem ilapha kuwe, ayikho semabandleni. Uthi bandizoncoma le nto, uphuma ungevanga nto emabandleni, hayi, ingxaki ilapha kuwe. Wathi uphuma ebandleni ungevanga nto, unengxaki. Abantu bafuna ukubona izinto ngoku, sikwixesha elibi loba abantu xa bekhonza bafuna ukubona izinto. Bathi babuza ngasesitratweni, kwenzelani le nkonzo yakho? No, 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 we are not here ukwenzelwa. Sikhonzela ukwenzelwa. Sikhonzela ukuthi ubaba lukaThixo uhlale kuthi. Masakho. So now I am glad to boast about my weaknesses, so that the power of Christ can work through me. Verse 10. That's why I take pleasure in my weakness. Can you hear the reason why uPaul esithi ndizawuqhayisa ngokuswela amandla? Uyayiva le nto uba kutheni uPaul esithi yena uzoqhayisa ngokuswela amandla? Uve impendulo kaThixo. Uthi uThixo amandla amasebenza kakhulu xa uswele amandla. Uthi ke ngoku ndizoqhayisa ngawo kakhulu ngokuswela amandla ukuze amandla kaThixo asebenze kakhulu empilweni yam. And xa kusebenza amandla kaThixo angahambe ebonisa abantu esitratweni ukuthi amandla akhe ayasebenza. But iproblem abazoyibona amadeveloshi azokushaya left and right ushayeke, but iproblem awude uye phantsi. Athi senze samgqiba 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 iphakame laa ibonise ukuthi ikhulu isiye enkonzweni. Bekathi bagqibile iphakame laa ibonise ukuthi ikhulu ibheka enkonzweni. Kwayo usaya enkonzweni emva koba sesimthetha umthisa ukaThixo. The grace of God is sufficient. Usathane ukwenzise uhlobo olunye lwesono wathi wasibona sowukhatha ngokuzalwana. Wathi into wathusa abadeveloshi uhlela namhlanje. Phakamile loo nto. Yathi noba nditshe kodwa ndiyenkonzweni. Noba nditshe kodwa ndiyenkonzweni. Noba nditshe kodwa ndiyenkonzweni. Ewe ndonile ndawa kodwa ndiyenkonzweni. Ngobubolo kaThixo. I'm very weak. Ndiwalula. Bangithela phaa koFacebook noWhatsApp. Ndizibona ndisenza into ezingenziwa ngamanye abantu. Futhi ndabayeka abacelebrate esiqogweni sikaSathane. Kodwa bothukile namhlanje. Wabona mna ndichula inyama. Ndithi make ndiye enkonzweni. Make ndiye enkonzweni. And xa ndisiya enkonzweni ndiya kuThixo. Ndiyothi Thixo ndizoqhayisa ngokuswela kwam amandla. Ukuze akho amandla abonakalise. Ndizoqhayisa. Andizanga mntwini. Yilabo bazalwane bandibheke kabi. Ngenxa yesono endisenzile. Kodwa ndisa, excuse me, andizanga kuni. Ndize kuye ubabalo lwakhe. Excuse me. Lokhu bandibheka kabi. Ukuthi wayengave worship, wayengave sithini. No, ndizanga kuwe. Khona lo ndize kuye. Because amandla akhe asebenza kakhulu. Wakuphila wam amandla. Verse 10, ndizogoduka. Verse 10. Verse 10. That's why I take pleasure in my weaknesses and in the insults, hardships, persecutions, and troubles that I suffer for Christ. For when I am weak, then I am strong. Look at your neighbor and tell him, when I'm weak. When I am weak. Tell your neighbor. When I am weak. When I'm weak, then I am strong. When I'm weak, then I'm strong. When I'm weak, then I'm strong. Shayela uThixo izandla. UDaniel, sizivalile iBhayibhile. Ndiyavala ngoku. UDaniel athinjiwe elizweni. But ngenxa yobukrelekrele abunikwe nguThixo wabekwa wasesihlalweni kwilizwe engesilo lakhe. Once abekwe kwelizwe kucunuka abantu bale ndawo bavele kusuke nje imbacu izokwenza umuntu omkhulu ukuthi masenzele iyelenqe lokuyibhukuqa. Bahlalwa phansi baplema ubhukuqwa uDaniel wabhukuqwa kwathiwa makafakwe emadini wengonyama wafakwa. Kuthiwa ke ingonyama wawuthi xa uzofakwa kuzo ziqale zilanjiswe for 3 days zingadli ukwenzela uba uthi useza zabelana ngawo ungawutatsha umhlaba. Abantu ababephoswa phaa emadini babengafiki emhlabeni, babephela besebafuni because yile ibamba ipisi yayo, yile ibamba ipisi yayo, yile ibamba ipisi yayo ngoba zilambile. And phaa emngxunyeni kuthiwa kwabanda uba ungagcinwa kulaa mngxuma udeep down ugcinwe kulaa mngxuma kwakungeke kusa usaphila ngenxa yengqele. uDaniel wayengangeniswanga phaa embethe ingubo. Haleluya. Zange afakwe emadini.